Үһүс саха конгреһын делегаттара, кыттыылаахтара бука барыгытын бүгүн саха норуотун историятыгар киирэр кэскиллээх күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин социолог быһыытынан билиэхпин баҕарабын, бу бүгүҥҥү залга бастакы конгресс кыттыылаахтара бааллар дуо диэн илиигитин өрө уунуҥ. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, уон, уон, уон киһи, уон киһи. Туран көстүҥ эрэ бастакы сийиэс көрүҥ эрэ ытыс таһыныаххайыҥ, эҕэрдэлиэххэйиҥ. Бастакы конгресс кыттыылаахтара уонча киһи. Иккис конгресс кыттыылаахтара баһаалыста. Сөп. Биһиги сахабыт, биһиги сахалар бастакы түллүүбүт бу билиҥҥи история кэмнэригэр 89 сыллаахха саҕаламмыта. 30 сыл ааста. Көлүөнэлэр солбустулар. Уонна быһыы-майгы эмиэ уларыйа турар. Саҥаттан саҥа олуурдар, саҥаттан саҥа тургутуулар история кэрдиис кэрдиис кэминэн норуот сайдар, государство хамсыыр түгэннэринэн кэлэ тураллар. Онон этиэхпитин баҕарабын, бу бүгүҥҥү үһүс саха кэнгириэһигэр эмиэ биир 30 сыл буолан баран көстөр, эмиэ саха биир саҥа түннүүтэ буолуон сөп диэн. Онно саҥа көлүөнэ дьон кэлэн олороллор. Ол гынан баран үгүскүтүн биһиги бары билэбит, үлэҕитин-хамнаскытын. Тоҕо диэтэххэ, эһиги биһиги сахалар дьоһуммутун тута сылдьар ытык-мааны сүһүөх дьон буолаҕыт. Ол иһин бүгүн биһи конгресспит суолталаах. Мин бүгүҥҥү этиим эһиэхэ барыытыгар тарҕанан турар, хаһыакка баар. Ол иһин ымпыктаан, чымпыктаан Ону ырыппакка тутаах санаалары тиэрдиэхпин баҕарабын. Мин бүгүҥҥү этиим сүрүн суолтата саха дьоһунун, ол эбэтэр достоинствотын, ис кыаҕын күүһүрдэр көмө тирээтэ диэн. Ол тоҕо хайдах көстөрүй уонна туохха тиэрдэрий диэн. Дьоһун диэн тыл биһиэхэ бу күннээҕи педагогика таһымынан, дьиэ-уот, омук таһымынан киэҥник туттуллубат. Билигинтэн инникитин ааспыт дакылааттарга ити тыл иһиллибэтэ. Тоҕо кини иһиллибэтий? Тоҕо кини биһиги ис кыахпытыгар баарын таска таһаарарбыт уустугун диэн этиэххэ. Дьоһун диэн хас да араас таһымнаах, тус киһи бэйэтин дьоһуна. Эһиги бу бүгүҥҥү саха конгреһыгар тахчы чахчы даҕаны ис дьоһуннаах дьон буолаҥҥыт, тугу барытын кыайан, чахчы да кэллэхпит наһатынан, чахчы даҕаны саха дьоһунун туруорустахпыт наһатынан диэн кэлэн олорор дьоҥҥут. Өссө ыал дьоһуна диэн баар. Аҕа ууһун, ийэ ууһун дьоһуннара уонна саха омук бэйэтин тус дьоһуна. Ити дьоһуннар тустарынан биһиги саҥаттан саҥа олуурдарга саҥалыы көрөн иһэбит. Хайдах биһиги билэтэргэ дылы өссө биирдэ дьүһүн кубулунан, өссө биирдэ саҥа олуурдары хайдах туоруохпутуй диэн. Биһи туоруохпутун сөп, өскөтүн биһиги ис дьоһуммутун күүһүрдэн сайыннарар уонна ону туруулаһар буоллахпытына. Биһиги саха омук уопсайынан даҕаны сайдар стратегиябыт ураты диэххэ наада. Киһи аймах барыта сайдар икки стратегияттан биирин талан, биирдэстэрэ күүс өттүнэн өттөйүү. Кырыс стратегията. Ону биһи бары көрө билэ сылдьабыт. Иккис өттүнэн алгыс стратегията. Эйэ дэмнээхтик өйүнэн, түмсүүннэн Өйүнэн кыайыы. Ону ситиһии. Биһиги ону ситиһэ сатыыбыт. Ол иһин бу конгресска кэлэн олоробут уонна өйбүтүн холбоон, түмсэн, салгын сайдар дьылҕабытын быһаарсарга. сорунан олоробут. Бу биһиги дьулуурбутун хайдах ситиһэбит диэн. Манна мин бу тарҕатыллыбыт стратегия аҕыс араас көрүҥнэринэн ону ыйаһатаатым уонна онтон чуолкайдык манныктары өссө биирдэ чопчулуохпун баҕарабын. 69 сыллаахха биһиги бэйэбитин салайынар сүрүн дьылҕабытын быһаарбыт кэмнэргэ ол хамсааһын саҕаламмыта Бүлүү улуустарыттан. Экология хамсааһыныттан. Бүгүн эмиэ биһиги ону көрөн турабыт. Бүлүү улуустарын кыһалҕаларын уонна кинилэр ол боппуруостарын быһаарарга биһиги бары түмсэн Өйбүтүн-санаабытын, күүспүтүн таһаарыахпыт, биллэриэх кэриҥнээхпит. Маныаха саҥаттан саҥа биһиги суоллары иистэритиэхтээхпит. Ол биир суолунан ииһинэн буолуон сөп дии саныыбын биһиги бүлүүлэри билигин бара турар компенсация эрэ суолунан уонна кыһалҕа киирбит улуустарга хас эрэ холкуобайы быраҕан биэриинэн холобура дуоһуйуу буолбакка Бу биорегион диэн, Бүлүү биорегиона диэн киэҥник ааттаан биэс улууһу барытын хабар Мирнэйи кытта бу айылҕа кыһалҕата эр буолбатах, бу техногеннай катастрофа. Улахан күүстээх өссө кинааллара Хотугу Муустаах океаҥҥа түһэн аан дойдуну барытын сутуйар сабардыыр кыахтааҕын, ону барытын сыаналаан туран, Бүлүү биэригэнин быһыытынан аан дойду таһымнаах экологическай хамсааһыны биһиги күөртүүрбүт тоҕоостоох уонна наадалаах дии саныыбын. Уопсайынан даҕаны биһиги өрүстэргэ суолтабыт ураты. Өйдөөн кэлэн, ханнык улуустартан кэлэн олороҕутуй? Үгүскүт улуускут аата өрүһү кытары сибээстээх. Биһиги баччааҥҥа дылы сахалар алаас оҕолоробут диэн кэллибит. Дьиҥинэн биһиги тутулбут өрүстэринэн Онон биһиги өрүстэри харыстыыр, өрүстэринэн холбоһор уонна оннук сөптөөх итинник биорегион диэбит курдук инник тутулларынан барарбыт билигин хайаан даҕаны наадалаах тулахадыйбат, уталытыллыбат сорук буолла дии саныыбыт. Халыма үс халыма, Дьааҥылар, Индигирдэр, Бүлүүлэр, Аммалар, Өлүөнэлэри кээппиттэрэ. Ити барыта биһигини холбуур. Кулаковскай өйдөөн көрүҥ. Өрүстэр кирбиилэрин туһунан хайааматы. Ити биһиги сайдар стратегиябыт географическай схемата буолар. Итини санаан кэлиэххэ диэн этиэхпин баҕарабын. Аны туран буоллаҕына тус бэйэбит олохпут-дьаһахпыт өттүгэр киирэр эбит буоллахха, биһиги саамай сүрүн кыһалҕабыт билигин Төрөөһүн наһтааһыныгар сытар. Ыал буолбат, оҕо төрөөбөт омуктан эһи туох кэскилин эрэйиэххитин сөп. Дьон тыа сиригэр оскуоланы тутуохха диэн айдаан бөҕө. Тыа сылыгар сиригэр үлэтэ суох хааллыбыт ыччат үлэтэ суох сылдьар диэн айдаан бөҕө. Ким айдаарарый? Бүгүн быйыл биһиги улууспутун нэһилиэкпитигэр биир эрэ оҕо төрөөтө диэн. Быйыл ким даҕаны ыал буолбата диэн. Тугу көрө сылдьаҕытый диэхпин баҕарабын. Биһиги саха омук бэйэтин дьоһунун тутуһуохтаах диэн саныыр эбит буоллахпытына, ол саҕаланыахтаах биһиги бөҕө-таҕа, сис, ньиргиччи, дьоһун саха ыалларыттан. Ол саха ыаллара холбоһуохтаахтар аҕа-ийэ улуустарынан. Биһиги ахсааммыт аҕыйах диэн ытааһын соҥооһун элбэх, ол гынан баран дьыала ахсааҥҥа буолбатах, дьыала түмсүүгэ. Биһиги киэҥ сиргэ бытанан олорор дьылҕалаах, оннук ураты глобализатор буолбут буоллахпытына, биһиги сайдар түмсүүлэрбит илим ситимин курдук маннык тутаах-тутаах туруктаах буолуохтаах. Ол Аҕа, ийэ уустара уонна улуустар. Улуустар үтүө өрүттэрин бука барыларын биһиги үрдүктүк тутуох тустаахпыт. Урукку партийнай үбүтүгэтэ саханы суурайар идеология улуустаһыыны алаастаһыыны быраҕан дии биһигиттэн ирдэспит эбит буоллахпытына, дьиҥинэ ити биһиги төрүт тутулбут. Ол иһин нэһилиэк диэн тылы, улуус диэн тыл биһиги төрүт аҕа уустара уустара диэн биһиги төрүт өйдөбүллэрбит социальнай тутулбут уратылара. Государство биһиги бэйэбит төрүөбүлэбит уже уларыйда дии. Советский Союз олорбуппут, билигин Россия олор онтубут да хайдах буолары биллибэт. Оттон биһиги бэйэбитин омук быһыытынан бэйэбит ураты социальнай тутулбутун тутуһарга дьулуһарбыт бу биһиги эмиэ суолталаах хамсааһыммыт буолуохтаах дии саныыбын. Эһиги итиннэ көрдүгүт статьябар ахсааннар тустарынан. Төһө оҕо төрүүрэ, төһө ыал буолаллара эҥин сыыппарата барыта государственный статистика диэн быһа сыыппаралар. Ону эһиги ханна барар туттуоххутун сөп. Ити эрэ бу сыыппаралар. Онон бүгүн мин өссө хайгыахпын баҕарабын хас даҕаны улуустары. Бу элбэх оҕолоох ыаллар түөлбэлээн олорор улуустарын. Маннык элбэх холобур биһиэхэ республикаҕа баара суоҕа 21 эрэ ыал үстэн тахса оҕолоох. Ону даҕаны бу сааһын аннынан саастаахтар өссө элбэх буолуохтарын сөп. Ону статистика даже кистиир диэххэ сөп. Туруктаах буолууну көрдөрүү. Салгыы ханнык эрэ саҥа семейнай политиканы ирдиир. Ол иһин биһиэхэ саамай элбэх оҕолоох ыаллар, ньир-бааччы ыаллар олороллор Үөһээ Дьааҥыга. Маладьыастар! Чурапчыга! Урсанан даҕаны мин Чурапчылары саха улуустарын кэскилин сүрүннүүр улуус быһыытынан билиниэхпитин баҕарабыт. Үөһээ Бүлүүлэр. Бу кырдьык даҕаны олох орто сүнньүн тутан олорор улуустар биһиги саха омук тирэхтэрбит буолаллар. Сайдыы маннык эбиллэн истинэр. Аны туран баллаана биһиги бэйэбитин ис кыахпытын сайыннарарга эмиэ ураты үтүө санаалаах дьоннордоохпут. Бу кимнээхтэрий? Ол дьоннору өрө тутуоххайын. Холобура, манна делегатынан кэлбэтэҕэ буолуо Михаил Иннокентьевич Готовцев. Туох буолуо? Ол ыанньыксыт буолбата. Бу этиэххэ сөп аныгылыы социальнай үлэһит. Кини бэйэтин үбүгэр кыамматтар, кырдьаҕастар дьиэлэрин тутан, дьаһайан 24 кырдьаҕы көрөн истэн олорор. Кыахтаах киһи буолбат дуо? Оннук буолуохайын. Аны билин олохтоох дьаһалтаны көрүөҕүҥ. Биһиги эппитим курдук, улуустарынан, нэһилиэктэринэн түмсүүнү, аҕа улуустарынан түмсүүнү күүһүрдэн иһилэхпитин наада. Ол күүһүрдүүбүт буоллаҕына биһиэхэ туохха наадалааҕый диэн көрүөҕүҥ. Билэргит курдук, билигин биһиэхэ бу ааспыт 70 сылтан статистиканы таҥнаан көрөр эбит буоллахха, эмиэ бу 40 сыл иһигэр биһиги республикабыт састааба күүскэ уларыйда. Омук өттүнэн көрдөххө. Биһиги сахалар бу 40 сыл, 30 сыл иһигэр, 70-тан 10 сылга бу статистиканы перепиһирэн этэбит. Халбаҥнаабат цифра быһыытынан. Биһиги сахалар 181 тыһыынчаннан эбилиннибит. Өссө да биллэхпит өсөбөтөскөтүн итэппит улуустарын курдук сайдарбыт этэллэр. Ити кэмҥэ биһиги саамай дылы чугас бу 400 сылы быһа дьукаахтаһар омукпут нуучча норуота 4 тыһыынчаннан эбилиннэ. Уонна атын омуктар кэлэллэр. Только свято место пусто не бывает. Биһиэхэ билигин кыргызтар урут отутан сэтилэр билигин 5 тыһыынча буоллулар. Армяннар 300 аҕыһандан 3 тыһыынчаҕа таҕыстылар эмиэ. Таджиктар ити көрөргө курдук. Биһиэхэ билигин атын итэҕэллээх уонна атын культуралаах омуктар көстөн кэллилэр. Итиниэхэ биһиги ханнык политиканы тутуһабыт диэн. Биһиэхэ билигин Дьокуускай куораппытыгар 100 тыһыынча киһинэн элбэх саха эбилиннэ. Эмиэ кэмнэри ааҕар буоллахха. Оччотугар буолан биһиэхэ билигин саҥа политика үөскүөх тустаах. Ол политикабыт диэн саха тытыы. Саха дьоһуна онно көстүөхтээх. Кутуйах хороонун хаҥаппакка, дьэ, айыы кыһатыгар киирэнэллэр өссө төгөл биэрбэттэригин диэһиннэн буолбакка. Биһиги туруорсуох тустаахпыт саха тыына. Ханна барытыгар. Холобур, Баҕайахха нуктаата Чурапчыга сырыттым. Агротехникумҥа биир буква сахалыы суруллан таһайбаттамматах истиэнэҕэ. Оскуолаҕа эмиэ биир оннук. Тоҕо оннугуй? Ханна баар учуонайга анаан суруллубут бу суруктар диэн. Биһиги бэйэбит дьоһуммутун чопчу даҕаны чуолкайдык билиниэх, ылыныах, туруорсуох уонна аны ситиһиэх тустаахпыт. Оннук буолбатта. Оннук биһиги буоллаҕына стереотибынан сылдьабыт. Маннык этэ сүрэҕэ дьааһыныгар билигин манна эһиги телефоммутун көрбүт киһи баар ини дии саныыбын. Һөҕүҥ диэн буквалардааҕыт. Дьэ биһиги уоран аххан олоробут диэн билигин суругут олорорбут буолуо. Үөрэн диэн буолбакка. Холобур бу саха тылын бырааһынньыгар биһиги Архитектический институттан бу халаны кытары сылын аайы һөҕүҥ диэн хамсааһын акцияны оҥоробут. Телефоннарга ити буквалары киллэрэн биэрэр кыамматчаннарга. Сахалыы шрифтэри. Ити курдук итинтэн саҕаланар. Биһиги бэйэбит дьоһуммут. Сөп, онтон салгыы этиэхпин баҕарабын ити үлэ туһунан. Билигин наһаа үчүгэйдик эттилэр, инник этээччилэр үлэ боппуруоһун туһунан. Биллэн турар, үлэлээх, үптээх-астаах киһи даҕаны, ыал даҕаны, омук даҕаны биллэн турар дьоһуннаах. Бу маныаханы этиллэр итэҕэстэри таһынан мин биири тоҕоһолуохпун баҕарабын. Мин бит үрдүк үөрэх тэрилтэтин үлэһитэ буолабын. Баччааҥҥа дылы биһиги сити даҕаны, Ил Түмэн даҕаны өттүнэн курутун биһиги ситиһэр этибит, бэйэҕит өйдүүгүт, холобур, кадрдары бэлэмниир департамент диэнтэн саҕалаан биһиги ыччаттарбыт тустаах, үлэлээх, дьарыктаах буолалларыгар анал үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн. Бу ааспыт сылга, 18 сылга бу биһиги Сахабыт правительствота биир даҕаны бюджетнай миэстэни үрдүк үөрэххэ анаан-минээн целевой биэрбэтэ. Өссө билигин Солодов этэр быһылга эмиэ көрүөхпүт, төһө работодателлэр заказтарынан ханнык идэлэр сөптөөх буолуохтарын диэн. Бүөгүн бар онно. Горнодобывающай эҥин. Холобур, биһиги дьиҥнээх төрүт тылбытын, культурабытын, олохпутун, тыа хаһаайыстыбатын эҥин дьиҥнээх бэйэбит чөл турукпутун сайыннарар, ону тутуһар ыччаттарбыт идэлэрэ ноль. Государственная поддержка. Ол иһин мин бүгүн этэбин, биһиги конгресспит саха дьоһунун бары өттүнэн туруулаһарга туһаайыллыбыт орган быһыытынан үлэлиир кэриҥнээх буолуохтаах диэн. Итини биһиги этэ сатыыбыт, үлэбит быһыынан. Ол гынан мин биһиэхэ хааччаҕардар. Сомоҕолоһуллубут, түмсүллүбүт биир өй-санаа, тиэрдиллиэх тустаах биһи бэйэбит тустаах талан ылбыт былааспытыгар. Аны билигин бу 19 сылтан ыла биһи сахабыт норуота саҥа эмиэ стратегия көрүҥэр киирдэ. Эмиэ талыы стратегиятыгар. Бу буолар аһаҕас уонна сабыылаах буолуу диэн. Биһиги итини хатаан дьүөрэлиэх тустаахпыт. Итиннэтэн аһарбытым курдук биир дьүөрэлээһинэ ити саха тытыйа. Иккис дьүөрэлээһинэ биһиги Үрдүк таһымнаах идэлэргэ үөрэнэр, сайдар кыахтаах ыччаттарбытын республика бэйэтин омугун туһугар туһалаахтык үлэлиирин-хамныырын өйөөһүн диэн. Мин холобур олох ытаан хаалбытым Антон Сафронов барбытыгар. Министерство предпринимательства министрэ этэ. Эдэр баһаайы. Аха. Мүкелли кытта иккитэ хаста командировкаҕа сылдьаммын, кэпсэтэммин билбитим, бу ыччат советскай партийнай государственнай таһымынан бэлэмэ суох, биллэн турар, омук сиригэр иитиллибит киһи. Сайдыбыт киһи. Ол гынан баран сахам туһа диэн туох да дьиктитик ыалдьар киһи кэлэн үөнэн-хамнаан баллараа да сыл буолан баран эбиллэн ааста. Биһиги итинник дьоннорбутун харыстыах тустаахпыт. Көрүөх истиэх тустаах. Билигин олордо диэн ким эрэ диэхтии. Таҥнаран туһата суох курдук дьоннор олороллор. Сөп, ити курдук аны туран буоллаҕына. Эт-хаан өттүнэн чөл туруктаах буолууга биһиги сахалар эмиэ анаан-минээн турунуох кэриҥнээхпит. Ол турунуубут эмиэ наһаа үчүгэйдик баран испитэ арыгылааһыны утары охсуһууга. Манна бааллар дуо? Арыгыттан аккаастаммыт нэһилиэктэр представителлэрэ. Бааргыт дуо? Бу көрөҕүт? Көрөҕүт бу? Саха дьоһунун илдьэ сылдьар олох маладьыас, дьиҥнээх сахалыы тыыннаах нэһилиэктэр представителлэрэ. Эҕэрдэлиэхэйин кинилэри. Биһиэхэ маннык 180 дэриэбинэ нэһилиэк бар буолбутун кэнниттэн бу тэрилтэни сабан кэбистилэр. Хайдахтаах курдук энтузиастар үлэлээбиттэрэй Карел Башарин, Матвей Лыткин, Юрий Жемусов курдук. Оҕоннук буолла диэн буолар. Ити кэмҥэ биһиэхэ холобура түрмэҕэ 5000 саха уола сытар эбит буоллаҕына, бу кэмҥэ 3000-ҕа дылы аҕыйаабыта. Ити биһиги өссө төһөлөөх ыал оҕо төрөөбүтүн, кэм эйдэмнээтэ олорбуттарын эппин даҕаны. Биһиги арыгылааһын утары охсуһуубут диэн билигин биһиги биир туттаах вопроспут. Ол иһин бу конгресс аатыттан арыгылааһын утары охсуһар тэрээһини биһиги салгыырбытын туруорсуох тустаахпыт. Аны это сабыылаах стратегия итаата. Өссө биир сабыылаах стратегияны туохха наадатыны итэҕэл боппуруоһугар. Хорүөхайын дьэ билигин 2001 сыллааҕы биһиэхэ Саха сиригэр 50 араас итэҕэл тэрилтэтэ регистрацияламмыта. Онтон аны билигин уһатта сыллааҕы мантыктарбыт 159 буоллулар. Бу сахалар суоттарыгар эбилиннилэр дуо? Суох. Аҥардас церковь 48 буолла. Ханнык көрүҥнэрин билэтэргэ суох. Онон биһиги сахалар билигин государственность таһымыгар бу отучча сыл олорбуппут түмүгэр биһиги дьоһуммут өйбүт-санаабыт барыта государственнай таһымнаах омук быһыытынан бэйэтин билинэр билигин суолугар киирэр. Ону дьүүллэһэ олоробут. Ол туһуттан манна биһиги кэлэн олоробут. Уонна оннук таһымнаах государственнай өйдөөх-санаалаах омук бэйэтэ итэҕэллээх буолуохтаах. Ол итэҕэли төрүттээбит көлүөнэ эмиэ көрөргүт курдук ааста. Ол гынан баран кинилэр олордубут сиэмэлэрэ билигин араас көрүҥүнэн үүнэ-сайда турар. Ол курдук холобура биһиги билигин үс түмсүү диэн Бэйэбит омукпут дьоһунун хайдах кыайарынан тутуһа сатыыр, туруорса сатыыр эмиэ эр дьоннор, саха эр дьоннорун ыллыктаах суолларын көрөбүт. Ол курдук хас биирдии манна биһиэхэ итэҕэл тугар үлэлиир киһи саха туһа туһа диэн үлэлиир. Ол иһин биһиги саха омуга итэҕэллээх буоларын бу конгресс аатыттан ол тула түмсүүлээх буоларын ситиһэргэ баҕа санаабытын быһаарыы быһыытынан ылыныахпытын наада дии саныыбын. Дьэ уонна өссө билигин өссө биир өссө биир эппитим курдук Дьокуускай куоракка билигин киһи үксэ түмсэн эрэр сүүһүнэн тыһыынчанан эбилиннибит. Ол түмүгэр манна бүтүннүүтэ саҥаттан уларыйара эрэйиллэр буолла. Ол аата иитии, үөрэх, культура, сыһыан, олох-дьаһах бар өрүттэригэр. Онон биһиэхэ биирдигээн кэлбит саҥа соругунан буолар саха куораттыы культурата уонна бэйэтин дьаһаныыта диэн. Онон ити сахатытыы суолугар биһигитиннэ араас өрүттээхтик киирсэрбит тулхадыйбат эмиэ сорук буолан турар диэн өйдөтүөххэ наада уонна ол соругу ситиһэргэ эмиэ биһиги киэҥник киэҥ көҕүстэниинэн уһун санааларынан киирсиэхпитин наада. Өссө биир эмиэ саҥа тургутуу быһыытынан уонна онуоха сөптөөх эппиэти көрдөөһүн балачча күүскэ барарын этиэхпин баҕарабын саха киһитин дьоһунун биир көрүҥэр кини аатыгар аатыгар сахалыы аат туһунан Холобур, бу 18 сыллаахха, бу ааспыт 18 сылга 9 ыйдаах түмүгүнэн биһиэхэ республикаҕа төрөөбүт хас биирдии бэһис оҕо. Бэйэҕит билэҕит сахалар ахсааннарын. Ол өссө иккис, хас биирдии иккис да диэххэ сөп курдук. Тыһыынча оҕо. 1041 саха оҕото уола сахалыы ааттанна. Оттон кыргыттарга 812 оҕо эмиэ сахалыы ааттанна, бу аата 15 бырыһыан. Ол аата биһиги бэйэбит дьоһуммут сахалыы аакка кимэн киирэллэр. Маны таһынан өссө улахан дьон арааттан уларытыллан, ол гынан баран манна биир кыра кыһалҕа үөскээн таҕыста. Бу ЗАГСаҕа сахалыы буукубаларынан суруйбаттара. Бу маны биһиги эмиэ ситиһэргэ Конгресс аатыттан туруорсуох тустаахпыт. Биһиги Конгресс диэн бу аата саха омук бэйэтин дьиҥнээх куолаһа. Кини куолаһа иһиллиэх тустаах бары таһымнаах. Уонна ол сити ол иһиллибитэ тарҕаныах тустаах дьэ баар араас ситиминэн барытынан тоҕо диэтэххинэ биһиги кылааспыт итинэ барытын өйүгэр дьолойугар ситэри туппат, ону кини барытынан харчынан көрүһэтир, ону кини барытын үлэ таҥнары сыымайдаан түмүгэр сүтэрэн кэбиһэн сөп. Ол иһин биһиги бүгүҥҥү сомоҕо түмсүүбүт бэйэтин кыһалҕаларын ааттаһыы көрдөһүү быһыытынан буолбакка, биһиги маннык туруорсуулаахпыт, биһиги дьылҕабыт маннык сайдан иһэр уонна биһиги маннык ыра санаалардаахпыт диэн. Сахаҕа бэргэн тыл баар. Ыраламмыккын ытыска түһэрэн ылыаҥ диэн. Биһиги бүгүн ыралана олоробут, онтубут былаас санаатыгар, бэйэбит норуоппут санаатыгар хас биирдии киһи сүрэҕэр, кини дьоһунугар силигирии сайдарыгар, кини дьиҥнээх саха буолан сандааран диэн, ылата сырдык сыдьаайы, айыы сыдьаайын тыынын сайыннарыгар диэн биһиги буогун бары дьоммутун мунньан, күүстээх санааны түмэммит, өйбүтүн-санаабытын сытыылаан, туруорсан иһиэхэйиҥ диэн ыҥырыылаах этиибит бүтэрэ бүгүннэ.